Malawi Brief. Kwacha bwanji kulikonse kumene muli omvera athu. Comrade Ntanyiwa wabweranso otwapa. Comrade Ntanyiwa wabweranso. Tiyeni timumve kuti pano watibweresera zotani. Takhalani pomwepo timvere limodzi uthengawo. Mwadzuka bwanji amalawi nonse konse kumene muli. Chigawo cha kum'mawa ine wanu yomwe uja Comrade Ntanyiwa. Ndakusowani ndipo ndikukhulupiriranso kuti mwandisowa. Komano Mulungu ndi wachisomo akugwira nane ntchito pang'ono. Nkhani ndi yachifuwa ndi chimene chakhanga tichikuvuta. Nde mawa amati kubwera kuchoka, koma ndimafuna ndikutsimikizireni amalawi ndili nanu limodzi nonse amene mmandikonda. Kwa amenenso amene simmandikonda ndili nanu limodzi kuti mupitirire kusandikonda musadandaule. Mama uno ndabwera kuzakamba nkhani imene ikupita pa social media yokhuzana ndi olemekezeka a Enoch Chihana. Amalawi ndikufuna ndikutsimikizireni kunena kuti a Enoch Chihana ndi bambo awo a Peter Mutharika ubale wawo ndi wabwinobwino, ndipo palibenso munthu amene akusokoneza, komanso palibe munthu amene abwere kuzasokoneza ubale umenewu. A Enoch Chihana anayenereka kulumbirisidwa kusanjika. Pa zifukwa zina analephera kuwalumbirisa, ndipo pakonzedwa program yonena kuti a Enoch Chihana alumbirisidwa ngati second vice president wa dziko la Malawi ndi nduna zina ziwiri zimene zasankhidwa. Ndikudziwa anthu tikupsa mtima, anthu sitikukondwa chifukwa chonena kuti nkutheka udindo umenewu ukanatha kutigwera, koma udindo sunatigwere chifukwa cha phuma pandale. Nthawi zonse timanena phuma sizabwino. Mwana wanzanu msiyeni. Nde ndikuti ubale wa Peter Mutharika ndi ubale wa Enoch Chihana, kuphatikiziraponso ubale wa Gangata. Amalawi palibe amene ati authese ubale umenewu. Ana awiri awa amakonda abambo awo, ndipo abambo awo awa amakonda ana awiriwa. Nde MCP akubwera ndikumalemba timanyuzi tawo kunena kuti basi wachitidwa rejected. Chihana sanachitidwe rejected. Chihana akukhala second vice president wa dziko la Malawi. Endi mawa tili limodzi kwa chonde nda Chihanawo. Ife ali Mpopo FM tikupita kwa chonde kumene tikukakhala nawo kumwambo wa Mulakhwa lomwe. Nde nonse amene mwakhala mukuimba matelefoni koda Ntanyiwa chikuchitika ndi chani, chikuchitika ndi chani, amene onda MCP cholinga akuti mapropaganda paja anagwirizana kunena kuti akufuna asokoneze chipani cha DPP. Ndikupempheni nonse mukachiona chinthu china chododoma, dikirani Comrade Ntanyiwa azibwera pa ground ndikukuuzani, chifukwa nanena zonoti ine ndikugwira ntchito, ndili mboma, ndazilemba ntchito ndekha, ndili ndi anthu amene ali pena paliponse amene tikugwira ntchito kufuna kuti boma limeneli likhale boma limene latumikire anthu mpaka na anthu aini ake afike kukoma. Tikufuna anthu azamukakamize Peter Mutharika kuti aimeso, koma ifeyo tizauza anthu kuti ayi Peter isaimaso. Panopa akuyenereka akakhale ku nyumba, ndipo ife tizimuphikira, tizimuchapira, tizipanga china chilichonse kumunyadira chifukwa chonoti watipulumusa ku chipinjo chija chimene tinakumana nacho cha MCP chija. Kubwera revolution imene tikufuna tikonze dziko la Malawi.
munamva akamlepo kaluwa akunena kuti revolution ikubwera. Tikufuna tipange dziko la Malawi likhale lokomera wina aliyense, mphawi ka munthu ndi mtonga ndi mtumbuka muyawo mchewa ka munthu ndi msilamu ndi mkhristu. Kukubwera revolution imene tufuna kulikonza dziko la Malawi kuti dziko la Malawi likhalenso lija lonena kuti wina aliyense akakhala azimva. Tikufuna every trading center izioneka kukhala kuti iyi ndi trading center. No matter what kuderako kuli MP wonena kuti siwaboma kaya ndoima paekha, koma as long as ndi Malawi tikufuna madera muoneke aliyense azimva kukoma. Tikufuna anthu asiyanise pakati pa ndale ndi boma kuti kodi zinthu zimakhala bwanji. Nthawi ino sitikupanganso za ndale, koma anthu akafuna kupanga za ndale tasatizaso kuti tapangirenso za ndale. Nthawi ino ndono tigwire ntchito ndi boma tizawuza kuti pakuti pali anthu osokoneza kachoseni ikaniponi ena. Ndikufuna ndichenjeze anthu amene akuona ngati akhoza kuthana ndi Limpopo FM. Nthawi inoyo pakhala povuta kwambiri. Mwina nthawi yomwe ija mukanatha kukwanisa, koma panopa pakhala povuta kwambiri. Usiku nambala iyi 08259086665 anaimba foni ndikumayankhula ndikumanena kuti zikomo kwambiri ali Limpopo mwandichosesa ntchito. Ife sitimamchosesa munthu ntchito, munthu amazichosesa yekha ntchito malinga ndi zakatangale, malinga ndi zonyasa zimene iye akuzichita. Nde ndifuna ndibwereze ndikugwira ntchito ndi boma mmakampani mmene mmaba nkumapanga makatangale nde muchosedwadi ntchito. Mbuzi yanji yongodya china chilichonse kuyiwala zonena kuti mawa izafuna kudya. Mbuzi imadya pamene yamangiriridwa, koma izikumbukira ndi kuganizira kuti mawa ndifunanso kudya. Nambala iyi tikapita pa Airtel Money, tikapita mmalo osiyanasiyana tikayisaka ikupezeka kuti ndi a Valentino Phiri. Nde ndifuna a Valentino Phiri ndikuwuzeni kunena kuti nthawi ija mmafuna kumatisaka kufuna kutipha ija yapita imene ija. Pangani zatsogolo la ana anu. Ife sitimalimbana ndi munthu, ife sitimamsaka munthu. Ife timangosaka information ya munthu, timathana naye through information. Mukapitiriza kupanga izi nde ndibwera ndi ma information anu onse kuti ASB akusatireni. Amalawi uthenga nali nawo chigawo cha kumama kuno ndofuna kukulimbikisani, kukuuzani kunena kuti Enoch Chihana, he is not going anywhere. Sakupita kwina kulikonse a Chihana, ndipo akulumbirisidwa mawa akapezekaso kwa chonde. Ndikufunireni mawa abwino. Zikomo kwambiri.